Arkan añárar nai haça dec. Añárar addada baddada zomin yián ehón zendilla dehá zar, yián hámica endilla no accíl. Tóile Arkan hondilla accíl yián añára tarik kúli sai. Arkan ar Arkanor bácinda ókkolor uore furan zomana óite loiyóre bout kisimor bacáyi hókumot ókkol ar nanan kisimor hádesa wakiya ókkol guzori giyé. Cón 1430 óite loiyóre 1784 foijjonto añárar Arkan Mrou bacáyi hókumotor andare accíl. Mochúr mochúr ze Islamik sikka ókkol añára dekí, híndin hé zomanar. 1784 mazé Bormar raza Buço Baiyaye Arkanor uore hámla goríyore Arkanore Bormar ekkán hissá banai félaiye. Cón 1826, foóila bar Ingras ar Bormisor dormiyanor lorair mazé Arkanore British ókkole kobza goríyore British Indian Companyr tolla gorí félaiye. Abar 1942, zettór mazé dusára alami jong cúru óiye, Bormar azadilla mehénnot gorédde fouj ókkole Japani ókkol loiyóre miliyóre Ingras ókkolore decóttu dafaiye. 1948, Borma azadi fai baade Bormar hókumotor tolla ói táito no sádde Bormat asé de oinno oinno koum ókkol loiyóre kerangal cúru ói giyé. 1967 mazé Bujo Newingor komand loiyóre Arkanot uggúa kotole am gora giyé, zibare Rice Killing Day, yáni báte marar din buli hoi yad gora za. Abar 1978 mazé Bujo Newingor hókum loiyóre Arkanot ar uggúa dhoóñr operecon solaiye, zibare Nagami Operation otoba King Dragon Operation buli hoi nam diya giyé. Ar 2012 aiyóre Rohingya ókkolore Borma ar Mok ókkole miliyóre haçahaçi cúru goijjé. Yar baade 2017 aiyóre Arkanor mazé Rohingya ókkolor uore Bormar hókumot óite loi Buddhist dormo mane de oinno oinno kú hóraf zati ókkole beggúnottú aró dhoóñr uggúa koum safai karwai cúru goijjé, zibar mazé beca beci Rohingya ókkol nizor jan hárai félaiye, ar beca beci manúic ókkole nizor gór bari, mal doulot beggín háraiyóre Bangladecor mazé refuji ói zaga foijjé. Iín óilde Arkanor mazé guzoijjé de kissú timeline ókkol ar wakiya ókkol. Onoráttu zodi Arkanor tarikor babote zainto mone hoó de óile añárar fúañti táikko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zita Channel, acá raikkum.